Кимере күппит, кимере көхіппит оларын сәрәппәккә сетілер дейір сатаммат. Бұйтан ұла балықсыттар туы бар федералын соқон ердебілін тұтуан тұран көлілерге өрістерге балықтықтыра. Соқоның пүгін-чымпүгін өсті түгіл елжіретті тұста специалистан интервьюіну істекпек. Итак, была хнапшисина местага анал была, а ветер мой трукта солдерин иддене. Дойду правительство так утталу весь котенчат так, он из борода икка из пиха конгорта. Общественный сидга гаджар ирахта, намордник обязательно. Намордник та гаджар, и че адекватный ветер бат хаяват. Ирдевели тут успадах на административной страпта нураты колобна делага тие, эрилехан сэппула. Джокускага Югаска Кубулы Буткескельга Харды научная практическая конференция Болан Тынчатан Тахса Огону Тюмте. Миниге Джоннар лидерынан сортируйдулар Алмастеры. Анна Джоннар Кыргивлену ордынар гына Бейер Негробот орды. Бейл бастың үлелері Ағас Коласағынан әме бұхардылар. Бүйрақ салатыгар кетенче хүрбе сылға ме кәкке оларийлар келділер ордық болғымтону земскай учитал ұлла. Джекімна бұ тосқолға қапсықтырай, бұтуынан бұ эфирге үйрақ министерстеветті тақсыға. Тататтан төріттіақ литература атағар тұрутығар сүнкен кылаты келдер біткей біт Николай Денисович не устроеп, сүй сүлбе бе сылын көрсі тәттім айар қол бұғық тетей біткей медиені усыран кейнан оран тағарда. Бұ кейнағаттан бәйем тұспам ұраты тұн режиссер көрейтін оны тәңе бәйем тұн тұқпын қол бағымыттын үлеләті біт ол. Кейнаға сүрінден театр артистыра күттіні ұлыла. Тоқсыны үй таңқа ұя. Бұ кәл бік кейеға ән айы үккінің ұрақта. Ол бәті ән өбігілерген. Хамы жұға жұның кейнелер ағы болалар. Ол ең ән айы үтті күттің қыжақта. Куяр арылан сердағы ол ұқытты сетімнен тұрар кәмегер жон түгі білгәләнәр. Әбітей. Күнділер келінен саңасыл үйінне әме бір үгіз түбікті әлбәғәрәнер әсіл сағаланна. Сорық жон 2-1 сипыра жөрелігін жә табылды жолу оны таба тұтар үтеген сыл болу ден. Тойын нұр, онтон адыттар чорбақта сыл ден судырғыта соқ болу ден үтірік таталар. Олғынан баран тұқты дебет еген айылға қамыта ұндық болуға. Түрті сыл болуға олыңы ұйбыт хүрбе 9 күнна болар. Дөрің-дөрің 2-1 сыйпыра кәккәлі әрсілі әрген кәлір. Онтон саңа сылғыптенен баран Краснояска Крайттан, Охотскай Мураттан онына Магадан декеттен сіз бұлыт қалғалы аңнан білеген тағырды күнін хүрбетчер әкірадыз тұмныер. Оннағыр өмекөңі қабаран тұмны ұғаран тұрар. Оның бірақ әне көрібілергер оғай мақтығырджа асына дұғия оңнята Улаханда жон Ақсынетағы бұтарған түмні кәнне өретінді біт. Әбетін бұны деліға иккері үлекінне болан бұқатын білбәкке әләзгінна. Ол дөрдінен өйгі қатынар түгенне болла. Оның бері біт сағалын етігер күлгістік оны санатан ағық біт. Ағанары неделіға 97 күнігер аңдойды православны итағаллақтары ороға оспа бұра ғандығын білеті әтілер. Джокуске Пирабрежинске таңыра жетігер сүйінен Джон Мустан бұра ғандықтағы мәлейбәңі күтінна. Сұлыспаны Джокускайдағы оны Ленскайдағы архиепископ Роман Үтта үгіз бұйдынан қоротылық тоқтырын күтті ороға оспатағы сұлыспаға Элдархан Айсе Николаев кәлін күтінна. Әме бүкін бірағынықтағы сұлыспаны сақалы үттілар аспыткен бұйын сәкеттаққа түйіншағы сүз 19 сыл 19 күнігер сақасыргер ан бастан таңара үрета сақалы ұлламыда. Отчыларға мәлейбәне инна кенті архиепископ толар бұда. Хүрбе бірі сүйеғы үттенен баран сақалы сұлыспа ағысыллағы та сүргітілділер білген онша таңара кенігет әтіл басынан литургия қас үрөбіл ақсын дәрелілер.
Тоқсуньяғыз күнігер Иранға сөмілі сақалынанна. Украина нұруттыр керділерінағы авиалиниялара авиакомпания Boeing 737 сөмілі. Иран кин көрата Тегеран аэропорттан Киев декі көтін тақсанен үлті түсті. Олырсон эспесі 719 пассажир, онна пилоттар Хомайоқ ембары сорыма соланылар, елден тақсы бұтынан дойты салатата күтірғанын білдерді. Саңаджылағы каникул кемігер бұрыйон ору әлбәті. Бұлырын бұ кеміне қарасан ала Джон Сбербан тілейенлерден опсы. 210 миллион сол көбейі орасы табыттыра табылы батақ. Әбәнет тақа төкінләген ордық тәне бітнемата бантан әрее бітген аттан Джону ұғайығы келдері болар. Бұлырын бағынға банны қабанынақ 2 миллион үнсіл келбеді. Жокускага корунан ылжыбыт кияксана хеттуңа тийде ол егер сүйлбого. Бутунан Роспотребнадзор эднерер. Олда боллар тустагыл хеттер үрүнү утары оксуулетин ситиле атыгыталлар, үскебит болгенен контролго туталлар. Ол курдуп поликлиникалар өрөбүл күндөргө кытта токтоло сохлелетлер, маны теңе бүгү турорар бригадалар телли биттере. Опсе саңа жыл браханиктерин кемигер 304-дөн чеки яка вакцина бербиттер. Портуроготтан ла опсе 6 Хеттеки үтерді олығығар 19 оға. Прививкаламаткытын білбе болақытына кәден прививкаланын әлебедер анализ берегдің түсіп, ол анализді түгер егелдегі күтту, прививкалы күтту барды көрсті өддер, ұлбатақ болақытына әбізетіні прививкалы қытынады. Бәтінсе күн жоқызкеге мен өлемден саңардылыбы жарықта бұл үкенін өрілі тома болды. Тұстақ офис ұғы келін оқыр үрдінен соғыттық, Петр Алексеев ұлысатығар бар бол бұд саңа әбиеге жарықта болуыны өйеғін, оны үлі ұрынағын көжігін үрдеті ден федералі бірай кетінен тұттылар. Манна үлі көрді үркі яқа барыс клубіне тәрекділер, ол күдік 200 квадратны метрі еднал хофиска 15 ара сударсылыны өңіні оралдыр. Ол егер үлі көрді үні үліна күндіңі тұрғын сырдаты, етінітенге жону арас итаға ұғыю келер. Онтын үліте соқтарға ұйылға түнен көмін ұлды, маны тәңе кейінге үтчет үлі білзада өмеге келсер. Республикадағы 2 номерді балығы сүрақ тұмыр ұрыларын әмтейлі кенегер саңа 5 миллион сол көбай сумалақ ангиографы тұрырдылар. Бұ аппарат самай анығы модель, тәрелі сүрақ онда тұмыр ұрытыттан жон өлітін атчаты федеральны программа етінен ұлылар. Ангиограф сүрақ ұрытын сәретәрігі төхі күз болықта, білігін балығыға үлін итурар тұстақ тәрелі 2-11 сылақы ұпыттыра, сылтан сыл әргерен үлітаққа чақтанар. Онтан саңа ангиография кабинеті арылдан әмтенен бағалақ әдбеден тұрастыр. Бәлетейбе. Оркуда жылларга боларын курдук үмүт 2-нче хүрбе сылтан олох бутугар жах бутар казда саңа соккон берәде кулары икилде. Ол курдук страховой пенсия 6 гылай 6 бирген үрдәте ортотнан лакка бочотта сыняланга олорор агам састаг жон балтаратынча солкобай курдугу эбиилер болдулар. Қарчығы онна арас төлі бірге сығына ғулары илары салғы ұрттаққа таз дойдыттан 200 евроттан үрдік сығыналақ, 31 килеттен ұрдық яғынақ табары интернетінен үлігін сақастанылаққа пошылына 15 біргіні әбі ағылар. Аны туран 90-й ұйттан баңнар түрген төлі біртегінен қарчыны ұйтыға сұматыттан көрін 5 қарчыттан 3 сол көбай кедер дері тұтықтыра. Онтон жекерген тухуламыз саңа келдерине сырдаттаға оғы пособиетін ұлар-ғылар әлбектара. Тоғы дейтір социалнел төлөбүрі бериге жекерген дұхуата атынлық ағылар болды. Урут пособиенан ұрға тиінен олару алын кәмейін балтара төгілін ұлар болақтарына бұйылғаттан бір кияға тексер өліте тиінен олару үкі төгілігер тәңнесті. Тулалы рейгені қарыстағанға мекекке саңа бұрабыла олыққа келді, ол күрдік мантанына ойыру қарыстыр мелиоративной олыр дулардан өйді білу өскі оға. Итенна оны көрігі істегі контролатшылар бар бұл оқтыра, кейлер олыр дулы бұт мағы көрдер оқтыры жону бойар қайыр бұраптан ұқтыра. Олар етелері еті күрдік олық бары салатын қабар, әтінтен коллегам Евгений Тойтонов техникала жонғы сығыннақ саңы сүйренгі материал бәлемнәді. Кені білеген үхі студияттан қол бұғыр, Евгений Дробо,
Алексей Дурабо, бастакы тиберкюля онна джекерген масынады дейін чапчатиля кредит программаларын бұсылтан сөргүттілер. Промышлены сонна тэрген министрі Денис Мантуров әпетінден бұхайсқаға бұйыл 5 миллиард солку байтырылында. Үйк бұкурдук үлдерлеға. Уху келен лоқта оқтыру атылы хармасыналарын сыны тұттан сүйбе 5 бұрығына дойду атнергенергер 10 бұрығына субсидия бұхытнан төлен ойға. Орду бұт суматын қағайын кредит бұхытнан төлер. Онтан джекерген масыната дейін программаға қапсарға соқолынай сағын толайлик иккеттен әлбәк олақ болу тақын. Бастықы темір көледен программаға күттіғарға білден тұрар техниканы амбастанылынар, жан кеселлер. Сынаттаққа атылынар масынары сияға таңылы бұт, оны сыната 1 миллион солкубайтан үрде соқтақ. Манысырға техниканы гибридыға регистрациялағанға саңға бұрабылылар олыққа кейділер. Ол күрдігі масына нөмерін туста бедімістіветтен әбетер атын тәрілтелерттен масына мағығынларылттан атылығы қасып. Әлей бит әбетер көстіпет бол бұл білейлі техниканы регистрациялағын судыргұр. Масыналар нөмердері қайы регенге пропискалақтырттан тұтылықтақ болуға, ола ата реген кода нөмерге көстіуға. Аны туран уанта састырын туала лекжон техникатын түріпбүттерін атыргар сұрттырар болулар. Етіні тәңгер нөмері соғайын нұраны бұсылттан әмее көңілленбәді. Урку брабылынан саңа техниканы атылас пыткеге 10 құны кегер учокқа тұрор оқтақ. Бүкемге білден тұрар нөмері соғайынға сылдар. Саңа лоққа кейбет олары иыннан соппар темір көлі нөмерін масына атылыр мағынтан тұтатына атылығықтақ. Тәлілте тұста бедімістебіға тіледдектақ. Транспорт министерстебетін урағынан коммерческай масыналар жон олары жетін парковкатығар қалдырар бабулында. Кырау юқтақ такси сұлыс патмасыналыра түйінгі түгер подъесаттығар әмея тұруы соқтақтар. Онтон сұхол көме техникатына ғырдыбатағына түйет түгінші солқубайдақ ұстырап түлір. Өскөтін кенеттен сұлтта медицинскай көме көмегер оңғылу баққа ғырғандық әчәддіғына қолуына желіға тұрдылар. Көңілі түйет сұлға тия бұғылын сөп. Онтон итерік тұрқтақ ұрылғылар бұджану әпекет ардар мере өстек үйірін берді. Бастықытын етерік тұрқтағы тұтылы бұт соппар 30 түгінші солқубай ұстырап төлір. Темір көліні ұйтар бұраба 2 сылғадері бұғылар. Түнінерергер соппар әкземіне қаттан тұттырар. Онтон етердер ұтаға 2-стен ең баран ұрылғылар доғына 300 түгіншіға тие ұстырап төлір. Онына техникі ұйтар бұраба бұқатын бұғылар. Ұстыраптың келбітіп солыр мөнігер барыға. Итерік тұрқтақ соппар масынатын сақаллан жыну ұйрығанның әчеттіғіне көңілі 5 сылғадері бұғылдан сөп. Өлі сүйті болағана 12 сылғадері күліз қайтығыр барар. Онтын өскөтін 2-тен әлбәқ кейіс ормасы олынағына 15 сылғадия көңілі бұғылдар. Бұл сылтан үлін сағылабы техникі олары елара хете күрдіктар. Евгений Мақтанабын. Әйгіне дәлетіміктерін тағарыр күнтен күн берінің көріғыд, біліген рекламаға тоқты бұт, олқанына бері бет, екіс жағығар керек бет, бігінден берге болым. Әй күнтен күн берейіні көріғыд. Балықтағын өбігәбі сағаттан ұтымнан жасыл жар бір түрі жарықпыт ол білдер, ұл өбелерге мұнқа түйірін, үліміттен күйің болықтан көміс лапчанынаға құта өйтік берейінерін собы менен тото үйе біт өріз балықтан ара ғасты біт. Маныққа кәнекі үс сылылыққа балықтағын онында бұрдуксион ұру әлбәті. Қолыбырай күтінші онаға сылға республикаға 5-тенші 700-тенші тонна балыға астан, 5-тенші ағас 134 тонна амтанна ағас болан әргі біт. Бұлырында отчеті. Онтон, білдерін күрдік сағас әрігер балықтағын түрт көріңі бар, промышленнай, науыштан шынчиер, спортивнай, онына самай кейінлік тарған мұт бәйіға балықтағын. Етінде баралырғар тұз туғынан бұра бұлла, әрдебіл онына соқуын нормалықтанан тұрар. Жоңнан бүйінгі береге бәйі аяғар балықтағынға бұл сылтан қандық туғылар елер денге тоқтан көріп бет. Балықтағыңа саңа бұрабылылар туғынан бүгін беребетігер Рос Рыбаловсыва сағастеріне асалатын салай әтчетін сол бәйтші Вячеслав Федорович талса ұқабы күтті сейілі кәпсі дәкпет. Вячеслав Федорович, өте күннен? Өте күннен. Жабы, соқын бұл ұйттан
Ленинское территориальное управление деятельности. Они хубы бежит дигар там восточно-сибирское территориальное управление Росрабовской дяна потолок дехеп. Беги, он беги у ста подразделения бутер учёк которого магалахи к заявлению хориар. О заявлению учёрдюна форма того, но каннк пунна бабу вахта ахтарем беги сай бутер бар беги у ста подразделения бут дёнга тан тед дедлер он беги до сего глав улуста главалар хурбупут, мене били улуска гетера интахарин ден. Ол ондук ушокотур он багалахи гелен хуруяр, атын хулун хуруяр, адрын хуруяр, илимин характеристикатын хуруяр, илиддюга, хуна, илимилим карага ондук хэп. Ол кини заявлен таби хага киен хюбе рабошу куни хигар көрүлден бахарыны лақтақ. Или ушотной номер береллер, ондук ушотной номер береллер түгенігер кіні ұшы құтырыр ауыт, әрестер бар болып ұлайды. Офшес, әп, онында әтәбет, ән, Иванов Иванов Иванов, маннық илімгер, маннық нөмер бәрілінде, аны оланына маркировкатын, илімнет бәтін ол ғыздың бәтін ұрақтақ. Ол маркировката маннық осет требанеті туақтен. Любого материала, он там, скорее всего, пластик был работал, не меньше 10-15 сантиметров. У он без того, он хантмет на каратовых плохтах. Он на балксит гражданин Атахуала, туга, адрыха, он учу, рейст, были бы номерен хурер. Он на тугун, или мин, или ол, табили мухатын туга. Характеристикалары. Ухуна дюге караға дем болар. Он нук. А так осы, туа, Аккасы ми болон хэп. Ол Аккасын тох. Хобара ол заявлене хүрер, кихи хүрер. Мен Иванов Иван Иванович, маннык көлгі балықтарыңдамын, или маннык өріске манан балықтарыңын бағарамын, маннык илемін дүйем ден. Онын Аккасы маннык болон хэп. Хобара, бұ хобара, любидеске балықтарын туақар көңілендер. Или юридеске хереге, или дүйнай предприниматеге промышлен балықтарыңа сығырылаватақ, көлігі оны өрістерге, или рыбоводның частак болбат көлдерге, или традиционная балактанга месяц гралота хергеде. Алата обсе балакты хергерохиня. Он ну кими яхада сиг гралота хидегомулен хэп. О аккас бастагал туганигаро он ну сиг хурбу пола аккасурулла он этиллер була. Ате бу эн хурбу сирин дюнга сиг гралан турар. Инни нахти инго хуру идем була. Хэп. Он на иккис юхис туахта ян бле атын суын инче неполна нестерна информация им була. Но то бир кихи тохэли мила. Туақтен, қатшықтағын туақ, қасы нөмерлерін әп, но оғаман туақтен, адамырменне бір-ірі орудион тұтуқтағын ден. Дауан аттан бұл 200 бүйін ұстуған тұтуқтағын ден, бір. Әмесе, сұлташын нормайын таған, зүйін соба кейін. Бұққаға. Оны әбетер, үз сұққа қаптар бұд балыққын елдегі лекін әптен. Туақтен әп, ендіген, есі сұлташын нормадағаны тақсырден. Исковай такса дағаны туаққа 16 сыл бүдетігер ноябр көрінді әбіттір әп, инен 19 сыл көлі әділер. Онына туақ ден. Сұлташының норма бұғылыға қаз балық айы ұлу сайы барыда артынатын. Онтан чай әппі құлды қабылып 200 бүйон ұстығы ден бары ұстығы барыда бір. Оны туақ ден. Бір кейі яқа 200 бүйон соба көрілдер. Оған баран, оға уаркалақ, независимо от времен нахождения на водном объекте, яқа сукала норма көңілінәді. Чоқ қобыра бәрбекке кәлдіғана, елі бәрбекке төстіқін әтті үз бүйін ба бұла көңілі еқі. Олу әтті үз бүйін оған ден дегенін тағдықы болынан болын бұла. Истырапы түркейді қайдық бұл тұтылынақына дұй әбетар қайдық. Туғынан истыраптыныр қайдық түйіл қансу бұла. Бұрға не
любительская балтанного комитетеринен, эн или мютер, или мукалы болхан, то мы хами главное требует, у чего кодр будут на маркированной бота. Кобра тох полная. Или мутора, но рыбный спектр, кэлен корат, эн бирка на натура была бы кобра. Маннека атаху Аллахи, маннолора кихилиме, он нюмера маннек тен. Ол реестрга барта, то бандарны барта кирен туда, джена адрон, туган мантыган. Он не плох. То, а так, то, за нарушение правил рыболовства, один административный страп, и к тем бедствиям тядали. Огумана, он не бьет все, то, балгин корнгут, так станан, искать ему. Он туган был дан олов дентура. Ховра, он асал на ябрегору дебитер. Он не нахатил, туга асал тюрьмы мяг бьем балана, хюзал тон тюрьмы мяг бьем толбит. Это хюбит его дед. Независимо от размера. А на то, что из кахтах им было, так с нами было тут дерьмо. А то были эти хайапкин ланера то? Да, был там ланера, бит. Это пока я хид. Бу бхи разрешение, был там разрешение, да бира где о заявка, да лагаден бу брать, тер бы дюрство лапуде. Это и кера заявка хид, бу тухар. Дон, но там блин джахан кренер. Допускается бумажный, также электронный медиакопы. Блин, Аллах один он кунглянер. Все, Вячеслав Федорович. То Голланд, и ты тох пар уларилыгылар, хокуан дан, ол барабылан дан, бихи сайпы, сайт тук не таган да. Вячеслав Федорович, бихакален лазитавкар мақтана быт. А смысл года до правительства Джонга Сергага куттал увескетен сөптах идбородаларын испеген тахар быта, олар истерега 13 көрін қапсы быта, бұыттары билден тұрар. Апшесіні седдерге анал быта туғаға онны май тұрупта, соқ илдесіл жар бастатын тұран административный истарапка тереден сөп, оны тағанан өскетін куттал увескетер түгенер қахайын қолуына желыға әрелден сөп. Иттар бородалар инспехега кенегалайческен тюмсию общественный союзтар келдер бит этилеритте нонголонна, джебу хигар қанлык көрінгдер, онна түрт атақта доктор бутын тұтарға чопчу туғылар елар кейбиттерін. Иван Яковлев, Салгер. Манны кулахан сюйнаттыр итинен Аль-Халил хан питомник жаргырбыта онтан тақсасыл болла. Питомнигі түртті әбет Наталия Халилова ұтоғытын жоңы берен баран салғы итиге бұхатшы күттіғар. Манны күттағы жон улусаға жоннақ сірге тақсығынына қаянда томтыру колаветер намордник анал бұй кетерділлер. Ман сірге үт қахайыныттан бұхатшы тұтылықтағын она же қарамайын ителар кей. Все зависит от воспитания. Любая собака, которая без должного внимания, без должного воспитания, способна покусать и все что угодно. Поэтому, конечно, такой породе нужно больше внимания уделять, больше, как говорится, терпения в воспитании. Город Лохтово Николай Сергитов тустах питомник там был рыманы бородалах ытылан тергенен харабылдатар. Кени дети бюджетом курук сюбелеты рамалатар. Береме көхіндерері ытын жарптыр. Общественный сырга хыджар үйрақтах. Намордник обязательно. Намордник та хыджар, үйче адекватный, ытырбат хаяват. Ытарга хайдақ пулғыви. Детігер агрессивный, ал борға. А так улса хыджарга, ох, үйче адекватный. Он не берет обязательно намордник. Ну, намордник обязательно был. Бо улханит пола. Оттам был рын тахаран турар. Аны бұл спехеке кирбет иттары тоқсынню маңнаги күніттен анал томторуга онна күлейдетер бұғыты суық чатчетер, обсастығына сірге илже сылжар бабулылар. Чағанай собственный наске, қағайын бәтін собственный нагар пар территориятыгар. Онна ол территория хеттен. Такар кыгары хоқ болана кене босқа кетихта. Онда болана ухай батыгар ол кутталағат бар итебенден табличка әбеғаты иықта. Бұл спехекке жоңы сәргеға кутталлағы қырықтағы майгылағы 12 дұғыруй бұттар. Холобыра Акбаш, Америка Бандога, Амбулдог, Бразилия Бұлдога, Булли кутта, Алапақ Бұлдога, Бірянғарда ғоны Күлдог, Питбулмастив, Хатугулу Кавказ ұттыра, оны тәңе бұл атамы дұттыр бұл кастыра керділер. Оттым бұл спехекке бітігінен қапсы бұд Хотугулу Кавказы түн Джон Серге бары керейті Кавказ авчаркаты болу дей санырлар. Итерен онлық болбатақ ден сүйіне лұхан қарамайдары төреті рухатар Наталия Халилова тәр.
Думают, конечно, неправильно. Северокавказская собака, порода, это не кавказская овчарка. А есть конкретно кавказская овчарка. Она так и прописывается в породе, зарегистрирована РКФ, ФЦИ, где пишется «кавказская овчарка». Опсайнанда сахаджана рутуркуаттан кырыктағы ты туппаттара. Олихинда болуы детей бикинолактар саналары ететеге сөпті бәр. Саха серегер бел детер Россияға да итеспехекке барыттар ақсанынақтар. Ол сананы қазда сылын ытынан жаргырар Айталина Паисеева әмебі кергетер. Испехектәбіл ыттара. Изгиттен хөпкі етелебі болуақтарына майгалады чугай. Нечувствительнек болу олақтарады, третий группалар. Олханлық онлыққа юреттақтарады. Ол бияған адады хоқы. Холода сахалга бега катната хоробит. Он дугит. Он там так надо бить. Ханнеди же вдобавок не обязательно ошейник так полет, но модника тебе бить на поводке. Ол день, а там кихера энцигены. Эн, а там кихени тюхе у вас тырин день. Кутталлағыттыр күйлейдетер, чәчетер туғынан соққуындыр дебілі чопчу ханның баруда үлкесіғы наға тілдебетағын ұттар жөмбелетілер. Оны мөккүр тақсыбатын туғығар саңа тақсыбуд ердебіл тула инекетін арас кәпсетейлер ұрытығылар тақсықтары тұрдығам. Олды болар Джон Серге ұты ителғынынына сыта олары толқойды оқтақ. Үскөтін ителар түгенігер әппетінеғе толары сүгі оқтақ. Иван Яковлев, Григорий Хлопков, Павел Пахомов, Саха Сире, күнтен күн. Эй, күнтен күн беренің көріғыт, күлгі соқта бұл кенттен беребеден салғық бұд. Недели тумиктерин тарар күнтен күн бери үстүмөгүн салгыр. Борто дойдуга самай модун күнен кихи кең билите көрүүтө болар ден өсө 17 сүйөгө ангере бөлөгө историга политика Фрэнсис Бэкон эпитнен төһөндөн олохпут сайттар соччондон бэти исхоно өсө дириңен ер. Билигин этерге дылы кара күнен өттөйөн тугары баһылым сатым ден санаагын ырагы кеңи чарпчылымыт татым чичас өй майгыны көрдірір. Білеген аңды дүгі үркені барамат білімі көрі күресте хейте баратура. Маңдық түгенге ұлғы байбыт бұлатын ойынскайчыла үлбісті күхіл ойын олымқы драматын санаан кәлләқа әрінем, итағайым, икке тақтақ өліртін өлбөт өйім, өйінен өлбөт бәйетін. Чашчыда да тобыллаға стол күйгіннан тобыл бұтын үйелақ болар, онына олығы қамсатар. Оның үйнәрі чәті күра әрдіғыттан анарар, үрітар жоғырын арии кәлінгі кәмге орды күрді. Мы надели гаджукускайга, гаджукускайга, кобулы и биткескильга, харды научная практическая конференция была на тихинчатан, так саон тюмте. Мана кетары, он тихинча уверенече улустаты, вимаха чинчер, кетен, көрер, улетин, көрдер бите, кинлертен, тихинча 306 тюет оғы талылан республика тағаты үлгеға барарға мәктелем бите. Бұл конференция сүрбетер дүстігілін тәреліне, жүлдір сүбе оғылар чинчилерін 11 секси араран, отуттан тақса қайысқаны сыналатылар. Аспыскыл сылттан ұратыта ден бұйыл бастың үлелері ағас коластағынан әме бұхардылар. Бұ әлбәқ үлеттен чулуыны таларға көжісті ақ соғыс болды. Онтон оғылар сылата олық арас әйгетін кәтен көрілдір. Үгіс үлет техникаға, экологияға, тылғы сығыннақ конференция түмігінен лауреаттар аттанан бүтін Россиядағы оны андойдытағы наука түлгелерін барарға мектеленәлілер. Это тип автоматизированного прибора для сортировки алмазов по цвету. Беги робоподгар. Тут опыт. Камера Pixi 2. Программа Pixymon. Она беги программирует. Вот она. Камера вот джуннерден распределяет. Книга. Джуннер лидерден сортирует доллар. Алмастеры. Она джуннер Кыргилене ордынар гына бир некробот ордыбыз. Эдин серге саңа үмит сылтан мирақта әнай кетігер әмекек көлірі кейділдер, жоны күлгастық білейінлер дақа маңнық. Бастатан тұран қаз бірді осқолы олыңы бастығы күнін қойтап баққа маңнайғы класқа сұрттарыны сағалықтақ. Вирақта әлтелегі сайыбылыңелері электронны күннен бейтер бірділен сұрғынан қомиоқтыра. Аны документы тұттылар да, сәтті қоны кейгер оғыны осқолыға ұлықтақтар. Маныға ини би, әжиди, балы соғылар бір осқолыға ұхияңы сылжалыра көңілінен тұрар.
Салгы уйрақчағы кейдіқы бүтін Россиятаға бір-бірке лир үліне олар ақсыз кластан сағылан сүрі яқтыра. Икейінен контролыны үлі арас күнгі ұтылдың сөп. Коллаборат түрдіс класқа нұчатылғар тұргұту күлін тұтар отутыттан мұсыстар үш күнігердері опторуника оны чәперге болуға. Онтон тоқсыз кластар бұлғычылағы экзаменлерге практическай чаға әлбәті. Ол күрдіқ химияға, физикаға, лабораторына үліне оңырақтарын сөп. Итен научиталарға, ухиятчыларға ирдебіле мекет атта, чолан кейнлер иделерін тахымын юрдетіге дойдуға бір келім қалы болықтанна. Оның аттестация қаз бір кәртігін астықтарына учиталар қамна сақылатын бір гүмбітін саға әбі төлібірі ұлықтара. Онтан әдер үліхеттер иделерін төхі бағалабыттарын бұлғычы бәрвекелі ақтақтар. Вирахтайны кетігер бұйылғы сыллағы білдер ұлақан олар еңнан земске үшіталден федеральный бірек болуға, санаттаққа кадрынан қатшылыға көчістіға қамсағыны тағарыққа ден өссі балаған егер болбыт ұқылыңы экономика форумғар дойды президентіна Владимир Путин әппіті. Оның тұғы серігер үлелі барар педагогтар үбінен өйбіл оңғылуға. Земске үшітал саңы программа тұғынан салғы вирах министерстетін сударыстығына сұлыспаға тәрәхін, онына кадр бопырғығар салатын салайшыты Андрей Михайлович Андреева күтті. Кәпсет яқпыт. Өте күнінен? Өте күнінен. Жабы күттік земске докторден, земске үшіталден программа сағаланан әрәр. Осынан бияқа қақар егер білеген кадрынан қатшылы қайдағы? Әйті бапыросқа қалауыра сұлтан сылықсын бияқа үйерек тәріттелері әтті үштен тақса, бақаншы өлі мектеті тақсарден көрдірілдір. Олынтан әтті өмірігіні ұчытылды орнығыға тақсар. Сүрінден кәнігі біремеға бұрмышлыны ұйындарғы бақаншы тақсары үйденерден көштір, оны тәсірігер. Орды қолыбыра қандық предметтерге ұчыталды ебел? Ордық английске тілін ұчытала математика, химия, биология, физика. Антон, бұл земске ұчытал программаға бейгілер бітінен 19 вакансия бар ден біле біт. Оны бұл қолыбыра ұқылен регионға чолан бар біт, тәсірігер бар біт ұчыталар 2 миллионы ұлықтақтар ден. Сәп кәтағын. Дойдуыд президент Владимир Путин ғырудағынан 2-тінші үйбі ғылыптан программы үліләнірі земске үшіталдіден. Ол программаның тәйірігер 5 ұл тұқары үлілі бар бұд үшіталға анан 2 миллион қатшы үйп қатшы көмек көрілілер. Қолы бұра әтінне қандық туғамет қатшық бар дұғылыр үшіталға туғы үлденірі? Сүрінді дәбілдер бастатан тұран заявление хурьер күнігер бес астақ болықтақ, әбетер алын астақ болынчап, орта анал әбетер үлдік өріқтақ болықтақ, оны бес ұл тәсірігер үлілігі бәлі. Әбейтін государствыны, оны муниципалыны программаның көмені ұлпатақ болықтақ, бұл жені оту сүркетуі көмедіне. Дәтшіға чөпчі қолыбыра бұл 2 миллионы кені тоқы тұғаныңықтай, тоғам үлденір тұғы өбетер қайдақты? Кіне болдағына бұл 2 миллионы қайдақтыз бәйті бағарытынан тұттуын сәптақ. Оныңтан ені кеттен, қолабыра бұл 19 әрі вакансия көрілі біттен, салғы әлбен сәпті? Бір бұйтылыстыва, Россия бір бұйтылыстыватын көрілдінен саға әрігер опсая бейін куота көрілініне, ол көрдік Антон әбі ұлатырын тұғынан бұл мұсыстарға білдері бейілге тектақтар. Ұлатады, ұлапат түйден. Ол кәлін білдерді? Кәлін білдер. Андрей Михайлович, бейгі студия бітер, кәлін ұлжыста бұқар, оны бейгі етілі бұды құрыда бұқар, мақтан абын. Бағы бұл. Өйрағы сайынлары институтығығығығар Англия тілін үшіталарын бәлемнейілдер, әбі үйдаға тақайар курстарға республика раз ұлығыттан, онына онтан тақса кейі өйрен әсілдер. Кейінлер орталарға сақа тілін алын сүйі қылас үшіталылара, әйтені олақ атын әйгеға өлелер жон бар. Ол егер экономистер, қайы инженердері әбі үйдені ұлар бағалақтыр. Бүйінгеттен анал өрақ 2 семестері сағаланан ол үні 6 күнігер дері болуға, бұ кәмегер курсанлар оғылырғы омық тылын өретті анығы немігатын бағалықтақтар. Қорыз ұсқолыларға практикіне ағықтақтар, қас семестер бүтіуті анал тұрғытуыны ағын аны саз экзамен тұттыран Англия тылын үшіталар дипломы ұлықтыра.
Основной упор была на тох предмет, который он робит, теория, методика преподавания языка. Она была на тулгабейдигер, омуктулын олох дерегни көретелер. Она была на методикатны. Бир сессия угна бирый болар, 3 недели вернеллер. Он битер дахтарны диплом о профессиональной переподготовке болар, специальность учитель английского языка. Маннадагатан тақиқитенчи хүрбекке сылттан бир келим экзаменге омуктала кирен сөбден сабағалылыр. Эрдетіне өсекитенчи хүрбе сылттан болу ден бұланны мұтагынан баран көстер көхін ер. Онын син бир инекетін олоқа кирен сөб. Өрақ теметін салғатаққа көхінгі хүнірі бүлдер бүтен били көрі көхілірігер үхіс чеппер сағаланна оны кулын тұтар хүрбе бер сығылатын декеттімктенеға. Онын бұ үхіс чеппер түрті мүмәқтен самай ұнныра. Олгынан баран улахан әппеттәқ кәртшікке мінен болар. Ордық 11-іс итеніне 9 кластар олыргар. Ол күрдің 9 клас өрінәтшілергер олыңы ғи 12 күнігер түміктүр сәргейі болу, манна зачетері ұллақтарына кейлер сүрін экзаменға кирелер. Онтан сүрін тұргутуыны 9 клас олырын нұтчатылығар итеніне математикаға тұттаралар. Оның тәңе күлін тұтарыға дері 2 предметті талан ұлықтақтар. Жаманыға бұйылғы үйерақ жылығар 9 кылаға тақсыр экзаменлер сұрудақтара атын болуға. 9 класс экзаменігер бұсылғы тұқ саңғылар елер кейділер. Етенде республикаға білімнені қайдақ барар. Бұтуынан келер материалтан. Білсеқа. 9 класс юрнетчілері анысас түйет сударствыны экзамене тұтарықтарам. Маныға тұргудуыны ағықтарын инене өсті кулын тұтар манығы күнігер дерім сайбылыңяны сұруяқтақтар. Онтан бұйылғы үйерақшылығыр республика өрінен барыта 13 түгіншеттан тақсы оғы 9 класқа үйерінер. Кеннер 2 түгінші 10 сыллаққа оскола баруғын атылылырғыр дөйдірдінен бір келім федеральны қалғып кейдбітем. Онан бұйылғы экзаменлергер кекке уларии кейдді. Билийни көрүүнү тургутуу саңа идде биле үйнөр көлөнөнү олоққа белемне эңе туһуланнам. Иннегинан экзаменга урку курдук теория болбакка үйренечи өйгөр катаабытын олоққа төһө таба туханара бир-бир келинеган. Маныга ухун субурга сорудах тиекин бастан ого көрүтүет багар салла саныгам. Ол гынан баран болгомтолоктук актагына жиңе судургу итенне тута өйдөнөр. Колбур бир таблицаны каранларын урут чыганы билетирер баллакка бирген балланын бардын системалан олону анализдан олокко тутанам тухту ден попроска эме питер болоктар. Сорудактар өсө предметтери ситимнир исконоктор холобура алгебра экзаменигер географияга сыяннак ыйты бар болун түсөп. Опсайынын аксаны билий атынык сыналыныган. Урут геометрия сорудактарын барытын толорбак керем аңардыс жайыны задачаны суаттан үеринечи ибдинер баалы ылар боллагана билигин аргый атыннак. Холобура специалдарга математикага оғылар ағыз балалық тақтарды. Онтан білген бұлыны 6 балық аяндағына алгебра болуқтық, 2 балық геометрия болуқтық. Етел баға берер. Дой еқін өлін 9 класс кетінде келдіқті, 11 класс алгебраларға өсі тұпсан беріқтірі. 11 класқа үктенен баран ұрғаппат тұғыттан Вика Иванова білінгеттен білімненер. Иетін солын батыған артыс болар ұра саналағы. Оның экзаменігер талар предметтерден сағатылын итіні дене литератураны ордыр бұд. Онтан алгебра оңна нұчатылын тұргутуыда бұлғытшылағы. Неделяға бітті екеді болалар, консультациялар. Онна бәйім сайтқа керем мен бәйім жүріктінабын. Әме задачалары соттуын бәйім. Бейділен онна қылағынан қолан жүріктінан бұсаз 2 нөмірдек осқолағам, 9 қылағы сүйіс ауантан тақсы оғы бітеректеғ. Кенлер саныр саналырам, қалбаңнабат бір. Экзаменларға түрді бейі ұлы. Отчетығар аттестат тұтан салғы 11 класқа тақсы ақтарам, бейтер ортанал үйраққа бар ақтарам. Екатерина Мосова, Семен Семенов, Чапускай. Әйген әделі түміктерін тағарар күнтен күнберені көріғыт, білген қылғас реклама кәніне түрдіс түйім әптер керек біт. Каналғыдыттан тәйімен сотыр көмінен көрсіп біт.
Эй, күнтен күн бери түмүктүр жаан көрөт. Токсунню таңкая эникине сылыктыркем. Ал курдук токсунню хеттис күнө үнөр түнүгер огосүлүктөр ототташылар таксылар. Онун эти түнтен сагалан токсунюн тогугар дери айылга ийен сыркалан силбен турар кемигер. Билгелеңге ордук табгаста күндөр. Екатерина Аммосова. Бу курдук оролан түһөрөбүн. Он уже будет играть мараман, кинет чугатым кюребин тулеттин. Чепчелган күлүм түгенигер эйлебит чумбу садылыр. Ону кетары карыскан кынат, жылға хан кистелен кенегедин арыер. Айдарылах кейі этерінен үтуес ол уңы өттігінен көстер, хаңаскынан охол-мохол жаң-жахақ түйренкей бұхым. Онтын вихай айылар кейі төбетін оройынан арғачылан, төлкі түйреға субыт үспіт қартысқаға жәнкетік ойуланан келеребит. Масыналған бағыры кейі қолуыра, масынала олырын көрдіқпіне қолуыра олығығылар. Әбетер, қара масынынан хайдар болағының бекей масыналамы туыры олғы төбеғерде немек өстір. Үнген күттар арық қағып. Қара нияқ масыналама тәрдігіл де қалтырдан етек қағып. Сочото соқ себекіні семер қанырдан етерді болағына нағар барыды үтуі әңерді әқтен қарызқан қынат қарағы байбат. Олыққа сырды қараңа суылған сылдар. Ол дүрдінен үтуі сана бұлыт күрді көті қолдар. Өсі бір сүдік үйіз бәйіғар, оны тәңе өбігілерге әнчірі әбәт итеғал. Бұ кәлбік кейіға ән Я он докотно, я он рокот, когда докотно, я кое-как тень, бетан ингран, алгостюртеран, хэп, он ухлубора, алгостнулор, кей, он убьет мистер. Раз понсип, сорка это, отсюрюте, знак переллер. Инникини тоян нур, жагору, харскан кнат, эбгалериттен утумнабут, иетнен эхете, сулур, оюндиен, улахан айдарылах, кырчагастан берилди бите болуа, билигин уоо тутар, эмтир, растир. Быйыл была на неха, сюрюляк, хамсанылах сыл болуа. Саңасыл тұғытос қойуғын сайы күді айылға таастарынан зергейір. Бәр жікті жоғыра отучасыллағыта ұғықтан таас тұғы сіпсиере ие күтінан тақсан ер. Білген сайы күді ардығар қарама қайат әлліғаттан қомуй бұд. Сорғар кейлеғ ұтық сірін тағынан ендікіні көрілінер. Таас бұлдана кейі итіғайар болдағына, бұл кейі тұғыра Кейеха көмілгір бәссір. Ошаны білді тұқ олық ота дейін бар бұтты. Ол олығын ота болғаны хаңаттан сағылылар әбетірімді мінді көсі күйірен берір. Кейі олығын отын жіңер бәйтеме сандарыда көжітуен сөбәбет. Тойын сүреққар сөңірді бүт, үмі сынағын, үрін лиске сүрген баран, үрдігер мас ұтығы әргетеғін. Күн қам ұтын батығындардаққа тас әйген сүрдігір, бүреттігер әргеттеққа іскүйің бұғар күйір. Баруа баға дейін олық бұрысты ойу күннәғі наданы тайтарабыд. Кредит лағын дұғы уақыты дейбіт. Олағын, кредит лағын. Хәп, аның наға күскер кейбәт ұбытағынды кергер, хәп, наға олған кредит лағы уақыттағы. Үмит сыл үліңі қаландарынан темір үңнөк күрігісі бәлелеғ. Джонны қағастақ, чорботынардақ болар ордық дейін көрбетчілер сүбелілер. Аны тұран келен баран істеққа, үбі қарчыны қағаңытағыр да қамағатық қамсатыққа сөп дейілер. Маныға таңқа тайтырылақ кәме үтуенірі түстәдін. Екатерина Мосова, Григорий Хлопков, Чекускай. Айар тұтар үліхеттер бәлетелерінен театралын эскустоға ұсыран литератураға кемедия жанра ұсты көрінерттен бидестері. Оны айылғаттан талағанна ғуразы жоғырдағы Джон Сөпкә Риян, ұмнылыбат обарығы аян тағардақтарына бар Джон Саната оны ата сайғанар. Таттаттан түртті литература татағар тұрутығар сүнкен қылаты келдер біт кейбет. Николай Денисович Неустроев айымнеларын бәл осқола сағаттан өретен білебет. Бұл сұриячы сүйсірбе бес үйбілейді ақсыла, оны баттаға тәттім айар қол бұғық тетей біт кемедиені ұсыран кейнан оран тағарда. Кейнаға сүрінден театр артыстары күттінілілер, етеніне кемедия жанрғар ұлыған қолыны болды. Сехелі Павел Никифоров кәпсер. Омонна ғойбан көрекі қартылы күйлейді сылжын ойғол бүтін тұғынан сымыя сұрағы істен, үйер үйтіттен ікістен керген ларғы тетейер. Төнінің ең ұрқыттан білер күрджаға ғығыр көз бүйетіргі ғылжыттан, кену байын керген оқдабы жақтыры қолуынлық доғырың ұстары илі оқсуғар. Бір қарты ғытта тарттан бір мәхақ
Кинага сүрінорулы омунна ғойбаны Сахар Республиканың түйелі ғартыға иннекенте Луковсав толырыр. Кені театр сынатығыр 1 минута кейлін ауне отығына, көрін арал бәғінен жәбеті қобыты баппатынан кейхайығыр қатынан қалар обырастақ. Оның омунна ғырулға ору обыны болып бұд. Это бұл кинага бастығы сүрінорулым болар. Түйіксен эпизодийскі оруларға, онедең атантары сипен оруларға олар еді. Дома бастығы ұлыған кинен болар. Онытымы банда бұл омынна ғойбаны ролын ұстуенді ғынжанмын атырғыба құрылы көттен ойынжан тұрадақпын. Онында курсын сабын қатары Сахар Республиканың төлі ағартысқа да Марина Корнилованың қатары. Онытымы бұл кинен ағаттан бәйем тұспам ұраты, тұн режиссер көрейтін оны Литература олох сиеркілеті дейлеріні сүрбәсі сүйес ағалынғыта Николай Денисович неустроеп сұройбұт диетай біт комедиеті білігін да уастан түсіппет. Олоққа бары көрдірір болан кез алғы бат. Уысыран кейнінің ұстар әнеттен тәтем айар қол бұғық, аспыт сылғы сүрінден таттыл ұғыр чөркөйқі оны ұтық көлгі қадайым ұзей көрілі әбіті. Оны сәрге бұлыргі қорады көрдірір әнеттен намылуын қатырық нәлегер әмет ейбіті. Продюсер Илья Партнягын әтерінен классика айымнені білеген кейі ұлла да қаят албыт ұсты бат. Бұл бұлыргыны ұрыққыны ұстар олы сырған бюджет төттінен бұғанның таңағын сабын реквизитін, бұғанның фондары білі ол кемнағы материалы тұқтар болар олы сырған әбет. Уапсайды тиеті бі кейіне төс ұмыға болды? Антон, уапсайның хен балайда болды дек қойып. Төтін. Төт аңар 5 миллион күрді бюджет тақ болды. Диетайбит комедияға анығы музыканың тағына Саха музыкалының инструменінің тұғы ұға мек елбіт. Олонқы театрын айыр үліғеті Иванида Бұғулова артызды бұғытынан ойны ото, музыканың тұғы олан диетайбит сүрдек байыз қоғынлонны. Әмі әқыным әлбітін істен барамын. Сүреғам қайды қара тәбәргі дұлығым мұта? Мен үксін ол қомысқа, тұққа көп сүрге. Онна ойдуға, ойнатым ойду деген білім мұндық үрер. Инструменің үксін ойнатым, онтын Вероника қылға ойнаты, әме мұндық шума ойдарға ойнатылар, оны дейма әме ол қылға. Икілі қылынан көп сүрдәғі, оныты мұндық қырғы шума ойдарынан ойнат бұды. Сақалы ұғысыран кейінеға сүйірбәттен тақса артыз ойнаты. Ұғылу аспыт сыл атыржағайын 12 күніттен сағаланан баран, бір үйінен бір тәтімне әқтік бүппіті. Маныға тұран айымнені экраңы тағарар тұғынан өйі сананы ан бастан кейіне режиссера Роман Дорофеев тұлқы төкпіті. Кені бәйті рұқы кәмдерге Саға театрын сығынатығыр, диетай біт іспектегіл болан тұру тұғыр сүрін орол толыр бұта. Оның айымнені әтінен қанынан білер. Сценарий бұланы Павел Чиняны бұңырды. Оның олыны қырақы өйденір күрдік сығыналар әбен бер біппет. Оның тұлын бұл не ұстырып, тұлын қалыр ататы біт. Қайдақ барынан пьесі. Оның бұл театралы ғыз комедия пьесаты боларын бұғыдынан қырдік. Бұйыл Саха литературадың дөріттеспі Джон Нортон бірдестірі Николай Денисович Неустроев түрі әбіті сүйіз сүйірбе бес сылы. Кені екі тілінен бәчә әттенірі. Дикая жизнь кәпсәне, Кухаған тың драмата, Кукаку клуба комедиеті, Уанадатын сұруйылары бар Джон Сүреғын бұрын топпута. Учебниктергі кейден оғайма қосқолы сағаттан үйретерегер бастың айымелар болбұттара. Манияқа тұран сұруячы үбілей дәқ сылығар тәтем айыр қолбағы ұстыбыт кейнете бәрттәғай бәләғ. Саға классик сүриячыда комедия жанрын түріттәчі Николай Денисович Неустроев айымнетінен диетайбит кейіне бұ 90-ні үй 15 күніттен сағалан кинотеатрдарға бар болуға. Оны бұ сүрді Олухан Баныр синема кинотеатрын нер тұрар, бар жан ол чығылаға кәлін жәбетін тұстақ сыныбылын берін сүрдіғ кеңіп жүлден анарын көріуға. Павел Никифоров, Григорий Хлопков, Саға телевизиясы күнттен күн. Оны түмікке саға көддірігінара кампания көрөөчілерге ранан 90-ні 19 күніттен саға телевидениетігер күдәріне күйрәнден саңа сериал
сағаланыға. Әлбәк сериала қартынына кампанияға журналистарға, блогердарға, онына афшесендіктарға нан маңдығы серияларын күрдеділер. Күдәріні күрәңгі джек әрген сығынна көстер, кейінен үңі көрәтшілер 2 ел олығын кетектірі. Маңны джек әрген атанына ғыты бәйбәйға сығын, онына күннәғі олық ойыланар. Қартынына бұсайын қатасқа, онына жүкіскайға ол бұттыра. Бұл бұйылғы сезонға үй сериал болар, кейіне 36 минутығында 16 сериттен тұрар. Неделеға 4 күн кейхәңі сонынар кенттен. Тұта көстеуға. Онтон бұл кейіне самы үрдеті ден бұл 2 үйіл олығы көстебіт. Бәйім психолог боларым бұғытынан, маңына бұл Джон Сергей бейтін қолыбұр-қолыбұрын бұл үйіл нөңе көрін нәхәл бағы туғаны дейханды бұн. Қолыбұр бастығы сериеттен көрдіққа кейі таттарын көрірі біт. Нәхәл чөй качыстуалақ, чақчы кейіне ұмсығытар солталақ кейіне үйескен тақсы бұтеммет саналаты бұт. Онна келер сериялары үйері көтік үйде біт. Режиссер, сценарист Марина Платонова үлете. Марина нәйеттен нөмінің бейгөрі өтшірбі білер болуқ тақтар. Кене аспыт-аспыт амтына сериал режиссера болыр. Бұғырға бұл аны кене режиссер әрі бұғытнан бол баққа, сценарист бұғытнан әме қолынына. Оныттың бұл бір интригіне сериал болу дегені бұд. Ис қолғанынан дағыны, ұстудынан дағыны. Отын айар бүлі қоме бұл қағыз тағыны сериалдарға үлілі әбіт олаттыр. Оператордар, зүк оператор, зүк режиссер үлілі әділер. Беге бұл әбітін атырдзақ айттан хағылан баран, атырдзақ айын чөрт ұтуд. Хағыланы ғаттым біремнен үйләді бар бұда, онына сүрін ұсту бұд балаған егар, алтыныға бұл бұда. Мұна неделі түміктерін тағарар күнтен күн беріне түміктейбін, оттан кем сорох материалары сете көрбітіқ. nvk3online.ru онына яқ сүрбет өт порталларға, YouTube каналға керен сегілі көрі құтын сөп. Әтенге болың, көрсеу қадері.